Baho! Baho ka daw? Hindi. No. Baho eh. No. Mabango ba, Lara? O, pakas ka sa kilikili. Dali, pakas ka sa kilikili. Pakas ka kay tito. Kiss mo si tito. Sabi, pakita mo mabango. Dali. No. Baho! No. Baho eh. No. Naligo ka na ba? Dito na. Baho ah. Dito. Saan si Lola? Yes. Saan pumunta? Sarap pala si Lola. Bang bang. Sabi mo, kabambanan. Kabanbanan. Lara, bang bang. Nag-shoot si Lara sa bangbang. Saan? Dun, kila daddy. Pig. Ano? Sa may pig. Sa may labas, malapit sa gate. Sa may slaughterhouse, nasa tapat. Sa may pig, no. Saan ba nagpunta si Lola Nanay? Bang bang. Kabanbanan. Bang bang. Kabanbanan? Bang bang. Ano mo kabanbanan? Mama to. Saan pa? Dito. Tito. Ano pangalan ni Tito? Ano daw pangalan ni Tito? Tuwi. Ano? Tuwi. Tito Joey. Wi. Tito? Dito. Wi. Tito Joey. Wala na.